дуруд бинандаҳои азиз, шуморо ба тамошои барномаи навбатии интеллект шоу даъват мекунам. умедворам ки ҷолиб аст, умедворам ки интизор будед, умедворам ки якҷоя бо наздикон дар баробари ҳозирҷавобон шумо низ тамошобинони азиз кӯшиш мекунед ки ба саволҳо ҷавобҳои дурустро пайдо кунед ва ҳамин гуна мо оҳиста оҳиста ҳар рӯз дар ҳар барнома дурусттараш дониши худро бештар мекунем ва маълумоти бештарро барои худ мегирем. خب من صمیمانه ایستاری سپاس میکنم با همه از دوستانی ما از بینندگان عزیز که با ما همکاری دارند، سوالهای جالب رو برای ما میفرستند. شما در اکران های خود پست الکترونی ما رو میبینید و البته با اون سوالهای خود رو بفرستید. خب حتما جواب رو بنویسید، کمک معلومات در اختیار ما گذارید و سیلکه ها یا پیوند ها رو اینجا گذارید و ما البته اون رو بعد سنجش مورد استفاده قرار میدهیم. امروز در مهمونی ما تیم کشاورز قرار دارند و من حالا شما رو با اعضای تیم کشاورز شناس میکنم. نظر محمد سفرов، пайрав мухторзода، зуҳуршо неъматов, лоиқ шералиев, шоҳсанам бомуллозода و سردار دسته سیراج‌الدین بهارزاده. خب بچه‌ها برای شما موفقیت آرزو میکنم. این فکر میکنم که بازی اولی شما نیست و شما الکی با قاعده های مهمترین این بازی آشنا هستین. قاعده از همه اساسی بازی همین است که جواب های قسماً درست همچون جواب نادرست قبول میشن. برای این کوشش کنید که جواباتون قسماً درست نباشند، یعنی پورا درست شوند. خب وقتی سوال پیشنهاد میشود، سوالای ما ماکسیموم 3 جمله است و شما البته کوشش کنید که نیم جمله‌ای هم باشد اون سوالا را بنویسین و وقتی که مینویسید جواب دادن، فکر کردن راحت‌تر خواهد بود و جواب درست تستر امیدوارم پیدا میشود. خب کاپیتانی کماندا فقط میگه که کی باید به سوال جواب بدهد. شما راحت مباحثه کنین، بحث کنین و بعد یا که جواب درست پیشنهاد شد یا جواب رو پیشنهاد کردید، آن رو دیگر عوض نمی‌کنیم. بعد یا که ما جواب قبول کردیم اون دیگر عوض نمیشود. خب یک دقیقه وقتی ایلوگی هم دارید، هر وقتی که خواستید میتونید استفاده برید. اگر پیش از مهلت جواب دادید، یک دقیقه وقتی ایلوگی دیگر خواهید گرفت. موفقیت برای شما. مرحمت رقم سوال اول رو معین کنید. سوالی رقم 12. ماهی ایولی سال 1942 خدمات ویترینری مسکو همه تشکیلات و اداره ها را موظف کرد که مخصوصا همون تشکیلات و اداره هایی که آنجا مثلا اسب پروری داشتن، سوخوز ها رو که حیوانات یا چروا پرورش میکردن، موظف کرد که در حال از کدام یک بیماری فوتیدن جانوران با یک رقم تلفنی که معین بود زنگ بزنند. خب و این رقم تلفنی کجا بود؟ یعنی که خدمات وترینری مسکو سال 1942 همه تشکیلات و اداره و کارگاه‌هایی که در حیاتشان چاروا و پرنده و این چیزا را داشتن، مثل اسب پروری و مثلا سوخوزها که چاروا زیاد داشتن، اونا را موظف کرد که در حالت فوتیدن حیوانات از کدام یک بیماری یا فوتیدن آنها با فلان رقم زنگ بزنند. خب این کجا بود؟ با کجا باید زنگ میزدند؟ و چه مشکلی آنها رو وقتی که مثلا چارواها الکی فوتیده بودند آنها چیکار میکردند دیگر؟ سوال فهم است؟ مرحمت یک دقیقه وقت فکر کنید.
اگه محیط زیست مثلا اکولوژی مثلا برای اکولوژی زیان داره برای سلامتی انسان سانیتاریا از اون از دوره جنگ بزرگ وطنی میبود سالهاش سال چند کارچه داره چی راستی خیلی رسیده یک دانشگاه چیشی داره دانشگاه وترنری سانت پترزبورگ نه راستیگه همون سطحش که شده ده як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марамат сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? این شاید همون حفظ محیط زیست بود با همون شعبه است یا که خدمات همون حفظ محیط زیست زنگ می‌زدن. اونا چیکار میکردن؟ چون که همون بیمارها که وفات کردن не шумо фақат дар бораи беморро фикр накунед. Тасаввур кунед ки ҷонвароне ки бемор набуданд вале фавтиданд ё намедонам онора кадом як мошин зад фавтиданд намедонам ё аз кадом як ҳодисаи дигари табиӣ ҳалок шуданд масалан. گوشتی چربوده میرفته باشد. خب چیکار میکردن؟ همون بای ба куҷо бояд занг мезаданд? انبار میگن همون روی خوراکده. نه این تصور کنید که اینه که ذبحی که حلال نکردن اونا را این تلف یافتن فوتیدن. خب ولی کجا زنگ باید میزدن؟ همون کمیته بخطری باشه. بخطری آذوقه‌واری ها. خب جواب شما رو قبول میکنم. تشکر میگم برای شما. ما اگر دوام میدادیم نمیدونم صحبت دوام میدادیم شاید شما جواب درست نمیافتید. به خاطری که شما قریب یافتین که گوشت هستین. گوشت است، تلف یافته است. سال 42 هستین. میدونید کدام حادثه های ادامه دارد؟ سال 42 بود. خب و در آن سال نیاز به گوشت در باغ حیوانات چی بود؟ زیاد بود و گفتن که به باغ حیوانات زنگ بزنین تا حیوانات در این شرایط جنگی و شرایط دشوار تلف نیابد و این گوشت برای استفاده آنها روان میشد. سوالی رقمی 5 توجه کنید با سوال. یک وقت در یکی از گازت ها نوشته بودند که یک واسطه اونیورسالی حفظ انسان از مهنت بیفایده همان چیز است. یعنی همان چیز یک واسطه حفظ اونیورسالی انسان از مهنت بیفایده است. چی است آن؟ مرامت یک دقیقه وقت فکر کنید. واسطه اونیورسالی گازت واسطه اونیورسالی حفظ انسان از مهنت بیفایده. واسطه اونیورسالی مهنت بیفایده. بیفایده. شاید برای اولین تراکتور نرو سخن برای تراکتور نرو کار دست داره واسطه اونیورسالی واسطه حفظ انسان اونیورسالی همه جا مهنت اونیورسالی بیفایده. فکر کردم میشه. یک دقیقه وقتی شما سپاری شد مرامت سردار دسته کی به سوال جواب میدید. یک وقت یک از گازت ها نوشته بود است که همان چیز رو
он газета гуфтааст ки як воситаи универсалии ҳифзи одам ё инсон аз меҳнати бефоида аст. чиро дар назар доштан онон? чӣ аст ин? ҳифзи меҳнати бефоидаро муқаррар кардан ё пешгирӣ кардан ин кодекси меҳнат аст мумкин. шояд варзиш бошад. варзиш ин як воситаи универсалии ҳифзи инсон аз меҳнати бефоида аст. намхел? манам хеле фикр мекунам. баъд барои ин моро мазаммат мекунанд баъзан вақт дар мактабу дар корхона ки мо варзиш мекунем, ҷанг мекунанд моро барои ин? ҷанг намекунанд ку, баръакс таърифмон мекунанд. агар ба варзиш машғул шавем барои сиҳатӣ фоида дорад. яъне маълум мешавад ки инҷо чизи дигаре бояд бошад ки барои моро мазаммат мекунанд. ту мегӯян ҳамин гуна ҳастӣ. дониш ба фикрам. ҷавоби шумо ин дониш аст. хуб, ҷавоб нодуруст аст. масалан дониш наметавонад ҳифзи ки универсалии инсон ё аз меҳнати бефоида бошад. инҷо гап дар бораи танбалӣ меравад. танбалӣ яъне ҳеҷ кор накардан беҳтар аз он ки як кори бефоидаро анҷом бидиҳем. ва моро борҳо мегуфтанд ту танбали кор намекунӣ. дар мактабам мегуфтанд, дар донишгоҳ ҳам баъзан вақт агар кадом супориша иҷро накарда ҳамин гуна мегуфтанд ки ту истеъдод дорӣ, ки танбал ҳастӣ. хуб, ва ин газета танбалиро дар назар доштааст ки воқеан ҳам як воситаи универсалии ҳифзи инсон аз меҳнати бефоида аст. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он шоиру насрнавису мутафаккири бузурги форсу тоҷик, хуб, донишманди бисёр хуб ва машҳур, аз ҷониби аҳли фаҳм бо унвони абулмаонӣ ёд мешавад. гап дар бораи кӣ меравад? яъне ҳамин мутафаккир, ҳамин шоир, ҳамин нобиғаи ба қавли назми форсу тоҷик ҳамчун ё ба унвони абулмаонӣ ёд мешавад. гап дар бораи кӣ меравад? маромад як дақиқа вақт фикр кунед. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад ба ин савол худи ман ҷавоб медиҳам. ба фикрам сухан дар бораи абдулқодир бедил меравад. хуб, ҳамон нафаре ки мегуфт ашк як лаҳза ба мижгон бор аст, фурсати умр ҳамин миқдор аст, яъне муаллифи ҳамин мисраҳо. бале, мирзо абулқодир бедил. бедил ҳамин гуна бо унвони абулмаонӣ ёд мешуд, ҳамин тав? бале, ҳамин ҷавоба қабул кунам? бале. хуб, вале шумо хеле паст музокираву мубоҳиса мекардем. чаро? паст суҳбат мекардем, касе нашунавад.
ҳарчанд ки инҷо гурӯҳҳои дигар бисёр баланду бисёр босадову баҳс мекунанд. Шумо хеле паст мубоҳиса мекардед. хуб, ман намедонам акнун инҷо чӣ сир аст, вале ҷавобтон комилан дуруст аст. Мирзо Абуқодири Бедил. саволи рақами 2 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ин саволро Фаррух Валиев барои мо фиристодааст аз ноҳияи Темур Малик. дар савол гап дар бораи Лев Яшин меравад, яке аз варзишгарони бисёр машҳури аҳди шӯравӣ. хуб ва муаллифи савол пурсидааст ки ӯ як унвони фахрии олӣ дошт. хуб ва дар кишвари мо ҳам чандин нафарон ҳамин унвона доштанд. хуб ин кадом унвон аст ки аслан кам варзишгарон ин унвона доранд? кадом унвон буд ки Лев Яшин дошт, ки он вақт аз унвонҳои оливу фахрӣ буд ва кам варзишгарон буданд ки ба он сазовор дониста мешуданд? ин кадом унвон буд? марҳамат, 1 дақиқа вақт барои фикр кардан. Ustozi varzish. Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол лоиқ ҷавоб мегардонам. агар имконият боша як бор дига такрор мекардед ва лоиқ ҷавоб медодам. хуб, саволро гуфтем ки Фаррух Валиев барои мо фиристодааст. дар мавриди Лев Яшин гап меравад ва яке аз унвонҳои олии фахрӣ ҳамон вақта соли 1990 ба даст оварда буд ки кам варзишгарон ин унвона доштанд. хуб, чӣ унвон буд? ва дар бораи Лев Яшин шумо маълумот доред? Ин футболбоз, дарвозабони шӯравӣ, чемпиони олимпӣ соли 56, чемпиони Аврупо дар соли 60, 5 карат чемпиони СССР, 3 карат соҳиби ҷоми СССР, хуб мураббии шоистаи варзиши СССР, хуб ва шояд ягона дарвозабон, агар хато накунам, ки соҳиби туби тилло шуда буд. хуб, ва соли 1990 як унвони дигар ҳам дошт ки хеле кам варзишгарон онро доранд. аммо аз миёни нафарони соҳаҳои дигар дар кишвари мо ҳам зиёд доранд ҳамон унвона. дарвозабони беҳтарин бошад. албатта дарвозабони беҳтарин буд ва гуфтам ки ҳатто шояд ягона дарвозабон ки туби тилло дошт. шояд дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ муваффақиятҳои баланд нишонда дар сатҳи дар олимпиадаҳои ҷаҳоние ки мешавад, Лев Яшинро эътироф кардан, муваффақиятҳои ӯро эътироф кардан. шояд мо ҳам ҷавоба пешниҳод мекунем. дар олимпиадаҳои ҷаҳонӣ ки дар олимпиада ине ки шумо гуфтед ки дар мо инҷа гап дар бораи як унвони мушаххас меравад ки аз соли 38 то соли 1991 вуҷуд доштааст. ҷаҳонпаҳлавон ва дар чемпионатҳои ҷаҳонӣ ғолиб як омадааст. унвон бояд бошад. унвон масалан мисли
خیلی برای شما فهمونم مثل қаҳрамони هنرمندی مردمی مثلا فلان کشور қаҳрамони Ё- олимпиада гуфтани қаҳрамон. муҳтарамроӣ هستین خیلی عنوان نه قهرمانی المپیادا هستین خیلی عنوان қаҳрамони قهرمانی المپیادا هست خب بیت бале доранд ҷаноб шояд ами чи пеле ҳамчун як шоҳи футбол خب эътироф шуда буд шояд инҷа шоҳи дарвозабонҳо мақсад унвони шоҳи дарвозабонҳоро بود این طور عنوان همین گونه عنوان بود به نظرتون شاهی دروازه‌بان ها не шояд мақсад ба ӯ اکنون اما شاهی فوتبال هم که میگن این عنوان رسمی نیست که مثلا کدام یک کشور تأسیس داده باشد و تقدیم کند این هم یک اعتراف مردم است و همین گونه پیشنهاد میکنند و بعضی‌ها از روی محبت و احترام و چی اینا قبول میکنند ин чемпиони бозиҳои Ҳамин олимпӣ буд аст. муҳтарамроӣ ҷавоби охирони мо ҳамин қаҳрамони олимпиада бозиҳои олимпӣ чемпиони бозиҳои قهرمان المپیادا бале خب باید بگم که قبول است این جواب قبول است ولی این جوابی درست نیست آنچه که من انتظار بودم که شما میگین خب این عنوان قهرمان مهنت سوسیالیستی است وقتی که من گفتم که تا سال 91 بود شما باید در حال میفهمیدین که این چیزی بود که با شوروی ارتباط داشت سوالی رقم 6 توجه کنید با سوال اون مجله علمی و معرفتی و تعلیمی و متدی وزارت معارف و علم بود که با مقصد عملی نمودن قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی و کمک رسانیدن به آموزگاران زبان و ادبیات تاجیکی خب یک 73 یا 74 شماره از ماه ایولی سال 1991 تا فوریه سال 2006 چاپ شد. شما باید یک دقیقه بگید که همین مجله چی نام داشت؟ یک نام کوتاه داشت. چی نام داشت مجله وزارت معارف کشور ما؟ اون وقت همین گونه نام داشت که با مقصد عملی نمودن قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی و کمک رسانیدن به آموزگاران فن زبان و ادبیات تاجیکی یک 73 شماره چاپ شده بود تا ماه فوریه سال 2006 چی نام داشت این مجله؟ مرحمت یک دقیقه وقت دارید فکر کنید. وزارت معارف بود برای زبان وزارت معارف زبان میراث نیابان بود چی بود یعنی خیلی بودم ادبیات و صنعت وزی هسته ادبیات و صنعت وزی هسته میراث نیابان یک دقیقه وقت شما سپری شد مرحمت کی به سوال جواب میدید و این نام بسیار کوتاه است از 4 حرف عبارت است و این مجله همین گونه نام داشت خب یک 70 و چند شماره نشر شد و فکرم در ورقه همه نام های احتمالی یک مجله رو که عبارت از 4 حرف بود نوشتید بفکرم نه؟ بله مرحمت پیشنهاد کنید اگر خطا نکنیم انشا باشد انشا نام داشت
خب با وارینت های دیگر هم گفتین نوشتین بیاید یک دو وارینت دیگرش هم بشنویم کنیم ایملو نوشتیم اینجا. ایملو اینشو اینشو نوشتیم. نحو نوشتیم. خب نقد نوشتیم. نقد نوشتیم. نقب نقد. نقد. بله. نقد. نقد ادبی هم خیلی بله. خب تمام میخوام پیشنهادهای ما همین نطق همینقدر پیشنهاد داشتیم. همین خیلی کلمه فکر کردین با بله. 4 حرف خب کدام جواب پیشنهاد میکنیم کدام ایملو. ایملا من فکر کردم شما میگید که شما جوابی درست از میان یا نه انتخاب کنید ولی این طور نگفتین تا بهتر. ولی این طور نگفتین شما میدونید برای چی من فکر کردم برای اون نگفتین که میدونستین که جواب درست اینجا نیست ادب نام داشت این مجله ادب تمام سوال رقم 11 توجه کنید با سوال موافق روایت شاهنامه او فرزند گژدهم است که نگهبان دیژ سپید بود هنگامی به این دیژ رسیدن لشکر توران خب با سروری سهراب پسر گژدهم هجیر به جنگ سهراب برآمد ولی اسیر افتاد منقد روس чернышевский او رو از شاهنامه فردوسی یعنی مورد آموزش قرار داده است با این образ شناس شده است و با این образ بهای بسیار بلند داده بوده و او رو از образ های آفریده شکسپیر بلندتر حتی میگذارد و واقعا همین گونه نوشته است که خب او در چند یا از روی چند صفت حتی بلندتر از образ های آفریده شکسپیر است خب شما گویید که گپ درباره کی می رود که чернышевский اینقدر بهای بلند داده به او و گفتیم که موافق روایت شاهنامه او فرزند گژدهم است سوال فهم است؟ بله. مرحمت 1 دقیقه وقت فکر کنید یک دقیقه وقت شما سپاری شد مرحمت سردار دسته کی به سوال جواب میدهد با این سوال ظهورشو جواب میدین سخن درباره هنرمند خلقی تاجیکستان هاشم گدایف شاید رود که مثلا در همون کینایی که در فیلمی که همون بازی کرده بود فیلم همون نقش خود به نهایت خوب بازی کرده بود که لیکن اینجا گپ درباره образ های شاهنامه می رود یعنی این کسی هست که اکتریس یا اکتور نیست یعنی گپ درباره образ های خود شاهنامه می رود و اینجا گپ درباره чернышевский می رود که همین شاهنامه را آموخته است و همین образ آموخته است و گفته است که
дар аз рӯи баъзе хусусиятҳое ки ҳаст аз образҳои офаридаи Шекспир ҳами баландтар аст гуфтааст. Инам мунаққиди адабиёт буд. Гурдофарид мерафта бошад. Ки? Гурдофарид. Гурдофарид. хуб. ин дар дижи сафед гуфтан ҷаноби. Бале, дар ҳамунҷа дар ҳамунҷа гурдофарид мубориза гурдофарид мебарад. ба муқобили суроб масалан ҷанг мекунад. шамшер ба майдон мебарад, мумкин ҳамон лаҳза бошад ҷаноб. нигаҳбони дижи сафед. хуб. Ин гурдофарид аст. Бале. Ин гурдофарид яке аз образҳои шоҳнома аст ба назари шумо, ҳамин хел? Бале. ҳамин тавр? хуб, биёед як ҷавоба пешниҳод кунед. Агар гурдофарид аст, марамат устувор натарсида пешниҳод кунед. Бале, гурдофарид. гурдофарид аст ин. Ин ҷавоба қабул мекунем? ҷавобатон нодуруст нест. ҷавоб дуруст аст. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. навхонадорони фаронсавӣ як вақт ин гуна анъана доштанд ки аз ҳамон ба қавле зарф ё истакон намедонам ё финҷон об менӯшиданд ва маҳз ина рӯзи тӯй навҷавонон навхонадорон анҷом медоданд ва ҳамон зарфе ки гуфтем барои обнӯшӣ ҳамон финҷон ё чизе ки гуфтем аз рӯи як хусусият аз масалан зарфҳои оддие ки наволи рӯи мизи ман ҳам ҳаст барои обнӯшӣ фарқ дошт. аз рӯи як хусусият аст, яъне бо як чиз фарқ мекард. чӣ фарқ дошт? ҳамон ҷому ё намедонам ё зарфе ки навхонадорон дар фаронса аз он ба хотири акнун ширин шудани зиндагишон менӯшиданд чизе. савол фаҳм аст? марамат ҳамон тафовут ҳамон фарқа биёбед ки аз финҷонҳое ки ҳастанд чӣ фарқ доштанд оно? اون شکل دیگر رو میگم شکلش دیگه شکل ظرف як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат кӣ ба савол ҷавоб пешниҳод мекунад? мо ду пешниҳод дорем. ба фикрам ки якташ ҳамон зарф ё ду даста дошт ё ин ки умуман даста надошт. фарқияташ аз зарф ҳамон стакон мегем ё ки ҳамон финҷоне ки об нӯшида мешуд аз он. ин навхонадорон менӯшиданд. Бале. навхонадорон. шумо маросими навхонадорона ки ба ёд биёред ки чӣ хел мегзарад ва дар бисёр анъанаҳову дар бисёр намедонам миёни мардумони зиёд ҳамин гуна ба домоду арӯс додани шири ниву намедонам чизҳои дигар ҳаст. дар мо ҳам ҳаст ин чиз. Бале. хуб аммо навхонадорони фаронсавӣ аз як зарфе менӯшиданд ки аз рӯи баъзе хусусиятҳош фарқ дошт аз зарфҳои оддие ки мо дорем. Бале. хуб чӣ фарқ дошт? ҳамон хуб марамат ҳамон даста надошт. ҳамон даста надошт, яъне ки мисли косаҳое ки мо дорем. Бале.
ва зарфа аз поин мегирифтанд ва менӯшиданд. бале. ба хотири чӣ акнун барои чӣ буд ин даста надошт? чӣ сир буд инҷо? чӣ мехостанд бо ин чиз баён кунанд? шояд ҳамун ҳунари ҳамун навхонадорона дар ҳамун ба даст гирифтани ҳамун финҷон аст, ҳамун вай чӣ меган, ҳамун зарфе ки истифода мебаранд дар ҳамун яке агар аз дасташон меафтид ин Бале. маънае ӯро дошт ки он қадар ба зиндагӣ тайёр нест. хуб, қариб ки қабул кунам ин вариантро? бале. варианта қабул мекунем ва бояд гӯям ки ҷавоби дуруст дар миёни ҷавобҳои ки шумо пешниҳод карден буд, аммо шумо вақти пешниҳод он ҷавоба пешниҳод накарден. медонед чӣ буд варианти дуруст? ҳамон ду даста дошт. воқеан ҳам ду даста дошт, маънии ду тараф, ду нафар, ино навхонадоро ҳастанд. шумо хеле наздик омаден вале ҷавоба пешниҳод накарден. саволи рақами 4. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. он нависандаи машҳур як вақт сафири кишвари шӯроҳо дар Люксембург буд. яъне сафири СССР дар Люксембург буд он нависанда. ки буд он нависанда? дар ин блок фикр мекунам саволи осонтарин ҳамин аст ва маромад як дақиқа вақт барои ҷавобро ёфтан. вай миллаташ муайян нест ё ки фарқ надорад? чӣ нафаҳмидам? аз тоҷикистон буд ё ки ака аз СССР буд, дар замони шӯравӣ буд, аз тоҷикистон набуд, аз СССР буд. сафири СССР дар Люксембург. давраи шӯравӣ як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад ки ба савол ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад? савол албатта шумо бояд ҷавобшо пайдо кунед. медонед ба чӣ хотир? гурӯҳи шумо ном дорад кишоварз ва ҳамин нафар хатм кардаи институти кишоварзӣ аст. кадом кишвар баъдтар мегӯям, лекин институти кишоварзӣ хатм кардааст. хуб, маромад шояд муаллифи асари добистони ман расул ғамзатов расул ғамзатов бошад. хуб, иҷоба қабул мекунем ва ҷавоби дуруст нест. инҷо гап дар бораи Чингиз Айтматов меравад. Чингиз Айтматов. хуб, бар сурат бозитон хуб буд. ин тим ном дошт кишоварз. ташаккур мегӯям барои шумо барои як бозии бисёр хуб. умедворам ки натиҷаҳо дар бозии дигар ки мавсими давомдор аст беҳтар ва хубтар мешаванд. хуб, ташаккур ба муаллифони саволҳо, ташаккур барои шумо бинандаои азиз ки ҳамкорӣ мекунед, саволҳои ҷолибро барои мо мефиристен ва мо албатта онро баъди санҷиш дар ин барнома истифода мебарем. почтаи моро дар экранҳои худ мебинед. назари худро бинависен, саволҳоро бо ҷавобҳо барои мо бифиристен ва умедворам ки барномаи моро тамошо мекунед ва ҳар барнома як кам аз ҳар боб маълумоте барои худ хоҳед гирифт. ташаккур ба тими кишоварз, ташаккур барои шумо бинандаои азиз. субҳон ҷалилов будам. то барномаи дигар, комёбу муваффақ бошед.